O ini po yung kantang Ding Kapangpangan. Ugali tamong kapangpangan, o ini po yung kanta para kay katamo po kabalen. Ding kapampangan, kilala dala, king kabiesnan at pangamatda. Tutumalugod lang magpamilya, lalo ka ring anak, lubos malingap lang. Kapampangan, mabilis lakanong magsalita, mag-Tagalog, mag-English, ing agyu dang manawa. At ngarap pa para tut o maya bang lang bagya, agiyang atin lang hangin bunto, tinomang ibog ka. Ding kanung dayang kapampangan, ing mabayat mong alamangan. Elabiyasang tataliw king laban, basta't king diskarte, ing emo sambutan. Ding barangay, ketiking mabilog a Pampanga, halos lagyo ding baryo, patron la o patrona. Aniya ding Kapampangan, tutong reliyosula, ugali la pa pong mapanyiklod, lalo ka ring matwa. Ding anggang Kapampangan, ketiking balentamo, samot-samot no darlan, alagyo at pilido, purong Kapampangan o kabalen kang sogrado. Nung ing pilido mong daralan, at syuking kanta ko, oray ni puding mapilan la pilidong Tatak Kapampangan. Santos David Dison Garcia, De la Cruz Malyari Valencia, Taruk Simbulan Torres Pineda, Maninang at Pangan, Ampong Manansala. Kapampangan, tamungan, king gawa at salita, king ugali, tauta mo ama pagkumbaba, biya
sa tamong makiyabe, biyasang makipagkapwa. Magalang tamo at papapong bina, kang tatangtat ima. Ding maglutong kabalen, malikha lang putahi. King hapadang pamangan, sogrado kang kumabsi. King lutong ka pampangan, masikat tamong dili. Lalo na ketang lutong sisi,